Башкорт телендә әлифба янһүрәте төшөрөлдө һәм ошо көндәрдә ул кескәйҙәр хөкүменә сығарыласак. Был иртәне беҙҙең менән проект продюсерҙары Әмир Абдразаков исемендәге Башкортостан киностудияһы директоры Юнир Әминев һәм рәссам карикатурист Камил Буҙыҡаев ҡаршы ала. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һәм 100 тапҡыр ишеткәнсе бер тапҡыр күреү яҡшы тигәндәй әңгәмәне янһүрәттән ҡарауҙан башлайыҡ. Иғтибар экранға. Ҡаралы, атай нимә бүләк итте? Ого! Сәләм, мин Әлифба. Ә һеҙҙең исемегеҙ нисек? Был Айтуған минең ағайым. Ә минең һеңлем Айгөл. Уның исеме Айҙың гөлө тигәндә аңлата. Айтуған Айҙа туған. Ниндәй хәреф, ниндәй хәреф, ниндәй хәреф, әйт тиҙерәк. Ниндәй хәреф, әйтергә хәтерәк. А хәрефе. А. Атай. Атай. Айгөл. Айгөл. Айтуған. Айтуған. Танышыу бик күңелле. Артабан уҡырбыҙмы? Беҙ әле А хәрефенә башланған янһүрәтте ҡараныҡ һәм Башҡортостан әлифбаһында 42 хәреф, тимәк 42 янһүрәт буласаҡмы? Әлбиттә 42 янһүрәт буласаҡ, һәм дә беҙ клипта һымараҡ эшләргә тырышырбыҙ дип уйлайбыҙ. Бынан тыш беҙ алданғы проекттарда ла төрлө төҫтәр өйрәнеү булырға тейеш дип тә уйлайым, сөнки төҫтәрҙән тыш ул йорт хайвандары ла һәм урман хайвандары тураһында бесәй, эт, болон, ҡоштар тураһында ла эшләргә теләктәр бар. Әлбиттә, әлифбаны өйрәнеү беҙгә кәрәк, беҙҙең балаларға кәрәк, сөнки янһүрәттәр аша беҙҙең балалар үҙҙәренә йәлеп итәләр шул, нисегерәк әйтергә инде, рус әйтмешләй. Внушение хорошо получают инде. Но уға ҡарамаҫтан был янһүрәттән әлифбанан башҡа төрлө ундай мультфильмдар күберәк булырға тейеш. Сөнки ул 20 секундта булырға тейеш, 1 минутта, 3 минутта төрлө мультфильмдар шулай күберәк булһа, әлбиттә беҙҙең балалар башҡортсаға күберәк йәлеп итәсәктәр инде. Һәм дә үҙ телдәрен онотмайсаҡтар тип әйтергә була. Юнирға мин һеҙҙең менән ризалашам. Камил һәм Муха студияһы менән берлектә һеҙ бик фәһемле янһүрәт төшөргән, сафта бик матур янһүрәт һәм эш нисек барды? Тулыраҡ һөйләп ебәрегеҙ әле. Беҙҙең студияла яп-йәш малайҙар, ҡыҙҙар эшләй шул. Алар да бик ҡыҙыҡһынып эшләй башланылар. Бына былтыр башлағайныҡ. Һаман шул бик тырышып нитеп эшләйҙәр. Ғөмүмән әйткәндә, Артур Муханың директор менән Камил һәм мин беҙ былтыр ултырып һөйләштек тә инде шул Төньяҡ Амурҙары эшләнек бит инде. Хәҙерге ваҡытта бит инде Шайморатов генерал тураһында полнометрлы мультфильм эшләйбеҙ бит инде. Шуны беҙ уйлайбыҙ бит инде. Нишләп беҙгә балалар өсөн мультфильм эшләмәҫкә? Нишләп беҙгә мына унан тыш беҙҙең бәләкәс бәпестәребеҙгә эшләмәҫкә шундай? Аллаға шөкөр, беҙҙең фонд килеп сыҡты. Мына фонд булғанға, беҙҙең Ради Фаридович фонд нәмә поддержка булды бит инде 50 миллион. Шунда беҙ үҙебеҙҙе тәҡдим итеп, шунда еңдек инде. 50 миллион түгел, ул беҙгә түгел дә. 50 миллион бөтә фильмдарға, төрлө фильмдарға беҙҙең онда бәләкәй генә өлөшөбөҙ бар. Әлбиттә, ул вис булған өлөштәр беҙҙең шул эшләгән кешеләребеҙгә китә инде. Беҙҙең сценаристарыбыҙҙа Әлифба Тухтинда яҙып ултыра. Күмәкләшеп эшләй, былай күңелле, былай. Шул ижади төркөм тураһында ла тулыраҡ һөйләп ебәрһегеҙме? Мәҫәлән, ролдәрҙе кемдәр башҡарҙы, кемдәр сценарий яҙҙы? Сценарийҙа Әлифба Тухтин яҙҙы. Һәм дә уны тәржемә итте Розалия Янбекова. Шунан балалар, беҙ ул кастингтар күп үткәрҙек, төрлө балалар килделәр. Шул балаларды йыйып, шул Мухала тәржемә иткәс килеп, улар тауыштарын һалдылар инде.
Шул әле бөтен секреттарда сығарғы келмей, чөнки мультфильмді сығарып, полный вес эшләгән, шуан үҙебеҙҙең геройдарыбыҙҙы һеҙгә эфирға тағыла саҡырырға тип уйлайбыҙ инде. Көйҙөң авторын әйтәбеҙ кем икән. Әйт. Әлеге бөгөнгө көндә нисә серияһы төшөрөлдө? Мин һүрәттем. Шул 30-дан ашу. 40-ка яҡын серия беҙ августҡа тиклем бөтөрөргә тейешбеҙ. Әлбиттә, был әле рабочий вариант тип әйтәләр инде. Онан тыш беҙ вис уны ҡарап сығабыҙ һәм дә булған хаталарҙы үҙгәртербеҙ, вис ҡарарбыҙ. Һәр бер хәрефкә яҡшылап ҡарарға тырышырбыҙ, сөнки Ҡ хәрефе Ҡ булырға тейеш, Ҙ хәрефе Ҙ булырға тейеш. Үҙебеҙҙең башҡорт хәрефтәребеҙҙе матур итеп сығарға тырышырбыҙ. Ана тимәк, эш августка тиклем дауам иткәс, кескәйҙәр был йәнһүрәтте августта күрә аламы? Әллә сентябрьдәме? Юк, был йәнһүрәтте августта гына түгел, беҙ әҙерәк һуңғарыраҡ, бәлки яңы сезонгамы, шул әҙерләп, без пакетын вис упаковать иткәс кенә шуны беҙ бирә алабыҙ инде. Әлеге ваҡытта ул эш процессы бара инде. Но унан ҡарамаҫтан беҙ уны барыр, бәлки райондар буйлапмы булһа ла бер ҡайҙа үҙебеҙ уйлайбыҙ әле, ҡайҙа презентациялар эшләргә кәрәк, беҙгә эшләргә кәрәк булыр ул. Балалар баҡсаларына, мәктәптәргә ҡыҙыҡ булғанда тоже аларға апарынек. Райондарға еткергә кәрәк. Обязательно. Әлбиттә, ул бит инде телевидениеға аша түгел, һәм дә был төрлө яҡтан, төрлө интернет селтәрҙәр аша ла күрһәтергә кәрәк. Сөнки беҙҙең башҡорттар үҙебеҙҙең Башҡортостанда ғына түгел бит инде, үҙебеҙҙең тыш Рәсәйҙә, төрлө төбәктәрҙә йәшәйҙәр бит инде, шуға ул мультфильмды бөтә әле күрергә тейеш дип уйлайбыҙ. Һәм башҡорт теленән башҡа марый теле, татар теле, рус теле, шул хәрефтәрҙе лә эшләргә була. Беҙҙең бит республика ул. Төрлө милләтле. Төрлө милләттә. Шулай итеп уйлайбыҙ. Беҙ аны Башҡортостан ғына түгел, бөтә Рәсәй проекты тип хыялдан алабыҙ. Шулай итеп. Ну, алданғы беҙ шундай идеялар бар ине, әле уйлайбыҙ шул. Әгәр дә беҙ төрлө милләттәр өсөн эшләһәк, беҙҙең өсөн ул ҙур баһа булыр тип уйлайбыҙ. Менә көй авторы, әйтәм инде, Денис Ганиев, Өфө ҡалаһы администрацияның Орынбаҫары. Һәм эш башланды, эш дауам итә, һәм тағы бер серияны тамашасыға күрһәтеп ҡыуандырайыҡ, иғтибарығыҙға Б хәрефенә йәнһүрәт. Бөгөн ниндәй хәрефте өйрәнәсәкбеҙ? Б. Шәп хәреф. Эй, был кем? Был бесәй булаһы. Ого, кем ул? Был быҙау. Быҙау бәләкәс әле. Бына күп итеп бесән ашап, ҙур һыйыр булып үҫер ул. Ә мин ҙур үҫер өсөн бал ашайым. Бал һаулыҡ өсөн дә, аң кимәлдең үҫеше өсөн дә бик файҙалы. Ниндәй хәреф, ниндәй хәреф, ниндәй хәреф, әйт тиҙерәк. Ниндәй хәреф, әйтеп ебәргә кәрәк. Б хәрефе. Б. Бесәй. Бесәй. Быҙау. Быҙау. Бал. Бал. Бына шулай. Артабан өйрәнербеҙме? Әйе! Һәм бөгөн ниндәй хәрефте өйрәнәбеҙ? С. Сәләм. Әлбиттә, ул хәрефтәргә килгәндә ҙур беҙҙең нәмәләр ҙә булды. Күп башта ваттыҡ, сөнки хәрефтәр күп, ниндәй хәрефтәрҙе алырға, һәм дә ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡһын тип, шул һүҙҙәрҙә беҙ бит төрлө мына бесәй был бит инде теге ихатала эшләнгән, теге бесәй, быҙау бит инде өйҙәге сәскә тураһында, өй эсендә лә бар, ҡырҙа ла улар йөрөйҙәр. Был беҙҙең геройҙарыбыҙ, ул бер
генә локациялар түгел, төрле локацияларда. Шуның өчен дә кызык булырга тиеш дип уйлыйбыз инде.